Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Hpakan, Kalakawng lam praw kaw December shata praw 2 ya shana, hkying 6 PM aten Myen hpyen gumshem dap ni, lai wa ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw, n-gun hkun grup yin lawm nna, Hpakan myu kata shamu shamawt bungli shang na matu, Tama kawng kawn yu wa ai kaw bawm hte hkap kabaw gasat hkrum ai lam re hte, dai gasat gala hta Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra gala si sum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Lai wa sai November shata 27 ya shana hta mung, dai shara kaw sha Myen hpyen gumshem dap ni mawdaw lahkawng hte shamu shamawt hkawm ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kabaw gap gasat nna, shanhte a mawdaw langai hten hkrum ai sha n-ga, hkra gala si sum ai lam ni mu law law nga sai hpe chye lu ai. December praw 2 ya shana maga hkying 1 aten hta, KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Namsheng mare gat makau kaw, mare de gat sa mari na, bai nhtang wa ai, Myen hpyen gumshem dap hpyen la marai kru lawm ai hpung hpe, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kabaw nna, marai lahkawng gala hkrum ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Jarit mayan hpyen yen dabang langai rai nga ai, Jeyang hpyen yen dabang kaw, December shata praw 3 ya shani ang ai mungkan kaw ningja masat nhtoi hpawng lamang galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hpe salum ni a salum wuhpung hpawng ni kawn woi awn galaw ai rai nna, lamang hta mungkan kaw ningja ninghtoi byin wa ai labau ni hpe tsun sang lang ai lam galaw nhtawm du sa ai kaw ningja ni hpe n-gun jaw shatsam ai lam ni mung galaw sai re. Dai hpang salum ni a salum wuhpung hpawng ningbaw salang malang bawk naw kaw nna, kaw ningja ni hpe tsawra matsan dum let pawn ba sa wa na hte, shanhte a hkam sha lam, yak hkak lam ni hpe yawng hkra mu chye ya na hpe myit mada ai hte, kaw ningja ni kaw nna, tinang hkum hpe kamhpa let nga ai atsam hpe shapraw sa wa na matu tsun ai. မိမိကိုယ်ကို မိမိတန်ဖိုး သိရှိနားလည်ပြီး မိမိကိုယ်ကို ယုံကြည်မှု စိတ်တိုးပွားလာပြီး မိမိစွမ်းရည်ကို ဖော်ထုတ်နိုင်ရန် ရအောင်တော့ ဒီက တိနာမ အကံပဲ အကံတော့ပဲ NGO นี่ก็ใช่ครับ ငါနာ ချာမနာ ဒိုင်ဖက်ကတော့ တိနာမ စွမ်းရည်ပဲ အကံ ရှိတော့တယ်။ ဒိုင်ကနေ မိုင်လမ်းပဲ လူများဆိုတော့ Mungkan kaw ningja masat nhtoi lamang hpe, Jarit mayan hpyen yen dabang ni hta lai wa sai shaning hkan mung galaw ai lam nga sai re hte, dai ning na hpawng lamang hta gaw, nawku hpung de na hpung woi sara magam gun ni, amyu shayi komiti ni, salum ni a salum wuhpung hpawng ni hte rau, Woi Chye hpyen yen, Jeyang hpyen yen, Hpunlung Yang hpyen yen, Jahtu Kawng hte Sun Mu Awng hpyen yen dabang hkan na, kaw ningja ni marai 77 sa du shang lawm sai lam shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Hpakan lam mayan na mare kahtawng hkan nga ai mung masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni paw da lahkawn rim woi mat nna, ya aten du hkra garai n dat ya shi ai majaw, mare masha ni hte dum nta masha ni grai myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap tam ma 3 kata na, Hkalaya 42 n-gun 100 jan hpung ni gaw, lai wa sai November shata 30 ya shana maga, lam hku lai wa ai ginra masha, la wa ngan mu mamu yawng hpe, Hpakan de na yu wa lung wa mawdaw la ni yawm htum, yawng marai 60 a lahta hpe rim woi da nna, December shata praw 1 ya shani, nam ya hpyen dap de woi mat ai lam nga ai re. Dai hpang December shata praw 2 ya shani hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw, shanhte rim woi da ai kaw na, Myen amyu sha ni hpe gaw bai dat ya ai lam nga ai rai tim, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ginra masha ni hpe gaw, garai n dat ya ai sha, Ba Hkrem Pa maga de shanhte a hpyen lang rung rai ni, gun shangun nna woi hkawm nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai hta, Kumsai, Kawlu Yang, Hkrai Run, Kanoi mare hte Nam Ya mare nkau, Hkai Tau hkan na mung masha rai nna, dai ni hta nawku hpung woi sara nkau mung lawm ai re hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha hpe ya na zawn rim woi hkawm ai majaw, dai ginra na hpung woi sara kaba ni, mare up hkang salang ni kawn hpyen dap maga na lik nga ai ni hpe sa tsun jahkrup bawng ban ai lam nga ai rai tim, mung masha ni hpe dat ya ai lam n nga ai majaw, dum nta masha ni grai myit tsang nga ma ai lam chye lu ai.